Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi tuganira iki? Uyu munsi tugaruka ku bikoresho kama vyava mu vyo bita imigano. Mbega umugano wari umaze iki? Ego, twaraciyeko ngaha turawubona, turabona n'ibyo bashobora kuwukoresha mu mico n'akaranga vy'Uburundi. Hariho kandi n'umusunu, twarabonye nawe nyene ibikorwa vyawo ngaha kuri Nyibutsa Akaranga, nawe ukagomba gushusha n'umugano. Ivyo bikorwa rero biva mw'ivyo biti bibiri, hariho abadashobora gutandukanya ivyo biti bibiri. Tumaze kumva akamaro kavyo, twagiye turabereka ico umugano wakora, turabereka n'ico umusunu wakora. None rero ubwa mbere twobanza tukabereka tukababwira itandukaniro riri hagati y'umugano n'umusunu. Umugano uza gusanga hagati ufise umuheha. Twarashoboye kurondera ishusho y'umugano turawubereka, ufise hagati umuheha, ariko umusunu hagati ntufise umuheha. Uwutemye ni nka kurya woba utemye igiti c'umukaratusi, hagati nta muheha uriyo. Ariko umugano womengo ni nka kurya kw'irenga, hagati hariyo umuheha canke intoboro. Reka rero murabe nk'uwo mugano, muraca mubona kw'ishusho, muce muraba rero n'uwo musunu, muce muraba n'ibikorwa vyashoboye kuvamwo muri ivyo bikorwa, mw'ivyo bintu bibiri tubashikirije. Ibikorwa bivayo vyose muvyihweze, muce muraba ingene Abarundi bari abahinga. Itandukaniro muza kubona umugano hagati ntuza kuba umugano hagati ufise umuheha urasatuye, ariko umusunu ntusatuye, nkuko tuza kuvyiganirwa n'abahinga mu vyo bikorwa. Tukaba dusanga rero hariho ibiva mu migano, ibikoresho twagiye turabibereka, hamwe n'ibisamba bishobora kuba biva mu misunu. Tugaca tubibuka yuko hari ahantu hitwa mu migano mu ntara ya Gitega, naho bita mu Gasunu mu ntara ya Gitega. Mu migano tumva mu za Buraza, mu Gasunu muri komine Giheta. Nuko rero mwese mugire amahoro, tubandanye tuyaga, turasubira inyuma mumaze kuraba ivyo bikoresho vyose n'ivyo bashoboye guhingura. Murakoze. Imigano niyo murayibonye, murabonye yuko hagati ifise umuheha. Hano yagarandishije kenshi ntibona cane. Shaka mbere. Barabibona. Barabibona. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga by'Uburundi, umugano mubonye mwashoboye kubona ingene umeze, mwashoboye kubona rero n'ingene abahinga baza gukoresha umusunu. Ibiganiro ntibirangiye, ndabibutsa yuko umugano bashobora kuwushinga ku mbuga ngo ubakingira inkuba. Ibiganiro ni byinshi, tuzobandanya no mu biganiro byo hanyuma. Reka ndabasezere mvuga nti tugire amahoro, tuzosubira mu minsi. Murakoze.